Tam samung thanai lama kasalai. Tini to 23 October, ek mas swkangno chini civil society Tiprasa dopharok atta dabi no twiwi tini je chwng oro phung 6ta ni simi no Khowai ni Ramchandra Ghat ni bising kwlaijak Belphang kami o chwng kwbangma Ramchandra Ghat ni borok rok as a Tiprasa hwnwi chwng tini kunu party yamo chwng o hani bwsa hwnwi chwng tini oro lama kasolai tonglaio. Main dabi to illegal migration. Illegal migrant mane Bangladesh, Myanmar, Nepal je jaga ni phano wngthung Tripura o je oboidho bhabe hapjak o borok rokno chini to khai karina bagwi chini main dabi. Tei district wise task force gothon khaiwi o jaga o o je illegal migrant rokno dana bagwi chini main dabi. Aboni borok tongo tini tripakhik accord, Tripura Sarkar, India government tei Tipra Motha o tei je chukti wngmani. Tei aboni bade tongo ETTF, NLFT tei India government je tripakhik chukti wngmani aborokno karjokor khaina bagwi chini main dabi tei Tripura haste o inner line permit khaina bagwi chini o dabi o tongo. Chwng tini kunu party ya, oro chwng Tiprasa dopha thangna bagwi chwng oro tini ongkhorlaijak, kebo maise eko phung aisi siri 5:30 ni bising oro chini oro jomai tongkha. Chwng chini bon taksuk jora tei success. Chwng 9ta ni pore picketing ongkhornai pura Ramchandra Ghat o. Chini Ramchandra Ghat je Bidhan Sabha kwlaimani chini je o jaga o chwng tini tei 9ta, 9:30 digi o chwng chini oroni je dophano hamjaknai joto borok phaiwi chwng picketing khaina bo ongkhornai. Norokni o 24 ghonta ni bisingo jagungmani mara mano tamo wansuk success dangno? Success no wansugwi no khaio. Jekunu andolon khaimani kaisa phol phaio. Ul swkang wngo aswk se. Chwng je Tripura je TTADC mama bo 1967 hoite TUJS rok andolon khai se chini 84 o mano. Kwbangma rajyo tong, Bharat bosor sadin wngphuru koita rajyo tongma, 16ta se rajyo tongmani. Tini 29ta rajyo wngkha. Amtwi hai kheno chwng andolon khai ma thanai, salsa mannai. TUJS je andolon khai 17 bosor ni pore TTADC mano hwnkhe chwng bo chini mo chukti je khaima to 18 mas siko chwng bwswkango teibo andolon khai thanai tei maya. Thik ase.